Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni immikkoortortat ilaanni sulinngitsoortarneq ajornartorsiutaavoq. Kangianeersunik tikisitsisoqartariaqartoq qanigisaasup piumasaraa. Allatut ajornartumik taamatut pitsaanerutippara kangiamiunut tikisitseqqinnissaq. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni immikkoortortat ilaanni sulinngitsoortarneq ajornartorsiutaavoq. Sulinngitsoortarnerlu sulisunut aalajaatsunut najugaqartunullu ataqqinninnginnerusoq najugaqartumut nuliaasoq oqarpoq. Agnes Johnsenip Uja maannamut ukiut tallimat sinnerlugit utoqqaat angerlarsimaffianni puigortunngortunut immikkoortortami najugaqarpoq, uinilu ornittuartaramiuk angerlarsimaffiup sulisoqarnikkut inissisimanera ilisimalluarpaa. Juullikkunni assorsuaq nuanniitsunik naapitaqallattaarpugut. Tassa allaat sulisut, sulisoq ataasiinnaasariaqarluni ukiortaami. Taamaattumillu ikiuuttariaqarluta uagut neriartoqqusaasut, ilaqutaasut. Agnes Johnsen oqarpoq immikkoortortami tassani ulluinnarni sulisussaagaluit suliartunngitsoortartut aamma ilisimagini. Aningaasarsiffimminni taavalu aamma sapaatip akunnerisa naanerini kiisalu aamma soorlu koncertertoqarsimatillugu illoqarfimmi aamma taanna malunnartartorujussuuvoq unnukkut sulisussat agginngitsoortartut. Assigiinngitsutigut atuallattaarpagut inuk ataaseq sulisimasoq imaluunniit afdelingimi tassani sulisussaqaratik, allamik ikiorserniarneqartarsimasut akuersaarneqarsinnaanngilaq taanna ilungersunarpoq. Sulisunik amigaateqartoqartarnera inuit attaveqatigiittarfiisigut oqallisigineqartarmat kommunimi ilisimaneqartoq atugarissaarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Ilisimasaqarfigaarput ajoraluartumillu inuleriffiit, suliffiit, immaqa tamarmik tamapajaamik ajornartorsiutigaa taamak sulisoqarniarneq nalinginnaasumik. Inulerinermut sullissiviup pisortaa decembarip naanerani soraarninngortoq nutaarlu qaammammi uani atorfinittussaasoq Hans Frederik Olsen oqarpoq. Forscherfi januaarip 15 atorfinittussaavoq. Taannalu neriutigisorujussuarput atorfinileriaruni aamma pilertortumik suliaq aallartissagaa. Agnes Johnsenip erseqqissarpaa aalajaatsunik suliaminnullu tunniusimasunik sulisoqarmat oqaatigaluguli suliartunngitsoortoqartillugu sulisut aalajaatsut illumilu najugaqartut eqqugaasartut. Suleqatiminnut sullitaminnullu ataqqinninnginnerujorujussuaq tassani takutinneqartuaannarpoq. Piumallertillu agginngitsoorlutillu uffa pingaartumik unnukkorsiortussaagaluarlutik. Suleqatit takkutinngitsooraangata taava aamma sulisut nammannerusariaqalertarput. Aanissip paniata Lina Reimerip utoqqaat angerlarsimaffianni sulisoqarnikkut qanoq inissisimasoqartartoq aamma nalunngilluarpaa oqarlunilu sulisussanik kangianeersunik tikisitsisoqartariaqartoq soorlu meeqqerivinni sulisussanik tikisitsisoqarsimasoq. Soorunalimi kissaatiginarnerpaajugaluarpoq maani nunaqqatigut taamatut suliaqartut, taamatut ilinniagaqartut taakaniinnissaat. Kisianni allamik sussaqanngikkutta tassa allatut ajornartumik taamatut pitsaanerutippara kangiamiunut tikisitseqqinnissaq. Soqannginnerminngaanniit pitsaanerugami. Sulisussarsiortuartaraluarneq iluatsissinnaanngippat taava avammut aamma qiviartariaqassaaq, taamaalilluni tassa kangiamiut misilittagaqarfigilaaleriikkagut taama kalaallisut ilikkajaasorujussuummata taakkua ornigalutigit tassa misiliinissarput naatsorsuutigaarput. Utoqqaat angerlarsimaffianni siusinnerusukkut pisortaasimasoq februaarip aallaqqaataaniit sulilertussaasoq Hans Frederik Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. USA-p nuna alla NATO-mut ilaasortaq saassutissappagu suna tamarmi atorunnaassasoq danskit ministeriunerat Mette Frederiksen TV-kkut toqqaannartumik ippassaq aallakaatitsinermi oqarpoq. USA-p sakkutuuisa Venezuelap præsidentianik tigusarininnerata kingorna USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaata aqulernissaa pisariaqartillugu sapaatiummat oqaatigeqqippaa. USA-p præsidentiata iliuuserisaa pillugit Mette Frederiksenip danskit TV-atigut toqqaannartumik ippassaq aallakaatitsinermi apersorneqarluni Issittup illersorneqartariaqarnera isumaqataaffigalugu oqaatigaa. Tamannalu pissutigalugu Danmark nunarpullu NATO-mut ilaasortaasut kiisalu USA suleqatitut isigalugu nassuiaatigaa. Taamaakkaluartoq taama siorasaarneqarneq akuerisinnaannginnerarpaa. For det første, så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt. Siullertut isumaqarpunga Amerikami præsidentip Kalaallit Nunaanik piumasaqarnera pimoorutissagipput. Kisianni aamma erseqqissarusuppara USA-p nunamut NATO-mut ilaasortamut saassussinissani qinissappagu suut tamarmik unissapput. Aamma NATO. Taamatullu nunat suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaat VAJBAGT sorsunnersuup aappaanili atuuttoq ilanngullugu. Med magt hverken på den ene eller på den anden måde. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqareernerani nunanut allanut tunngasunut aalajangiisortaqatigiit marlunngornermi danskit nalunaaqutaat malillugu arfinermut immikkut ittumik ataatsimiinnissaat pilersaarutaavoq. Nunatta avataaniit tatisimaneqarnerani NATO akuliuttariaqartoq Siumup siulittaasuata partiip siuttuisa KNA TV-mi toqqaannartumik oqallinneranni oqaatigaa. Tassa nunarsuarmioqatigiit illersorneqarnissaanut, nunarsuarmioqatigiit politikkimi pissaaneqarniunneranut, nunarput qitiutilluni inissisimatinneqartillugu, nunarsuarmioqatigiit eqqisinissamut suliniaqarnerani susassaqarfigisariaqarpaa. Taannalu nunatsinni uagut siullersaalluta apuuttariaqarparput naalagaaffeqatitsinni oqariartuutigalugit Trump oqareerami qallunaat kalaallit illersorsinnaanngilai suunngitsutut isigereerpai. Taamaammat pingaaruteqartuuvoq qunusaarineq unitsinneqassappat storpolitikkernermi tassa nunat iligineqartut NATO-miittut tamarmiullutik isummersorfigalugulu iliuuseqarfigisariaqaraat isumaqarpunga. Nunat iligisagut peqatigalugit iliuuseqartoqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuat aamma isumaqarpoq. Nunat iligisagut peqatigalugit ingeqatigiinneq pisariaqarpoq. Oqaloqatigiittoqartariaqarpoq. Aamma timitaliisoqartariaqarpoq. Nunarput uani kisimi pineqarunnaarluni. Aamma naalagaaffeqatigiinneq kisimi pineqarunnaarluni tassani Aleqa isumaqatigaara nunat tamalaat akornanni nunat killiit illersornissaanut tamakkiisumik isumaqaleqqavoq apeqqutippoq uuma massakkut sammineqarnera. KNA TV-mi oqallinneq tamakkiisoq nittartakkatsinniippoq. Kiisalu Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni pissutsit pillugit nutaarsiassartai KNA.gl-imi malinnaaffigisinnaavatit. Kalaallit Nunaata Danmarkillu kisimik Kalaallit Nunaata siunissaa aalajangigassarigaat tuluit ministeriuneruata oqaatigaa. Well, let me be really clear about Greenland. The future of Greenland is for Greenland and the Kingdom of Denmark. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu erseqqissumik oqaaseqassaanga. Kalaallit Nunaata siunissaa Kalaallit Nunaata Kunngeqarfiullu Danmarkip aalajangigassaraat. Danmarkip Europa qanimut iligivaa, NATO aamma qanimut iligaa. Denmark is a close European ally, a close NATO ally. Danmarkip NATO-mut ilaasortaaneratigut Kalaallit Nunaat nunat iligiit illersoqatigiiffianut NATO-mut ilaasoq tyskit nunanut allanut ministeriata erseqqissaatigaa. Zu Grönland kann ich nur sagen, Grönland ist genauso wie die Färöer Bestandteil des dänischen Königreiches, und da Dänemark Oqaatigiinnarsinnaavara Kalaallit Nunaat Savalimmiutuulli Danmarkip kunngeqarfianut ilaavoq. Danmarkilu NATO-mut ilaasortaammat Kalaallit Nunaat NATO-mik tunngaviusumik illersorneqassammat. Kalaallit Nunaata illersorneqarnerata nukittorsarneqarnissaanut piumasaqaateqartoqarpat taava tamanna iligiittut suleqatigiinnerup iluani oqaluuserisariaqarparput. Dann werden wir das im Rahmen der Allianz miteinander zu besprechen haben. Danmarki Europamilu nunat arlallit peqatigalugit ataatsimoortumik nalunaarutaat marlunngornermi ullaap tungaani nassiuppaat. Ima ilaatigut allaqqavoq. Kalaallit Nunaat inuisa pigaat. Suliat Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu tunngassuteqartut taamaallaat Danmarkimit Kalaallit Nunaannillu kisimi aalajangiiffigineqartussaapput. Nalunaarummi Danmarkip saniatigut Frankrig, Tyskland, Italia, Spania, Tuluit Nunaat aamma Polen nalunaaruteqaqataapput. Tassuugu silassaqareerpat arfineq-pingasunut qiteqquppat unnuk manna aallakaatinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.